Vophong Rongker ningkan pho pen ephong mesen pen karkli pon. Pini Jangmipo achiklo niphai serkep arni Vaisong Aklem Nihang Rongkethe, 5 Mile, Diphu Manja kacheleng atovar along ningkan pho pen ephong apharman mesen pen Vophong Rongker karkli pon. Lasonsi Lumbajong avophong Rongker chethok chijir pon along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen sitame kerap long ponlo pusi nangpachinidun lapen ke Lumbajong local MAC akehai Johnny Timung ahin pen sitame kerap long ponlo. Lapen anparta Lumbajong VDC Chairman John Hanse lapen 19 Diphu MLA Bidya Sing Engleng alanglitum ahin pen sitame akerap long ponlo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Lasonsi labangso avophong Rongker mesen pen karkli pon along rong phokep ahavar asar atum sita chetongdunlo. Lapen ke rong phokep ahavar asar arong amekar atum sitame chetongdun pen ardi pidunsi alir achan pidun pen mesen pen cherap chetodunsi asai angdundunlo. Lasonsi bang suri eti kurusar atum sitame methang methang ahavar aphan mesen me-etji aphan bang sari kuri akuru asar atum sitame mena mena adovan along chardom chardi ponsi chethok chijir ponlo. Lapen labangso Vophong Rongker pini arni karkli pon ke muvut vokan pusitame mesen me-et pusi nangpachinidunlo. Bonsitame labangso avophong Rongker alongsi kethe nei karkli pon ase lake Hajong, Dorbar, Sonpi, Sonbon, Anam, Pharo, Longroi, Langjeng, Vungrup, Arnam henlo labangso si kethe nei karkli pon abangphu lake Karlitang Dhonsing Timung asopo kurusar Jiten Timung si arkli ponlo. Lapen ke alangli kurusar Jiten Timung alangli aphusar akai ahut sitame inut mujidar klembangphu lo lapen alangli sarbura Karlitang Dhonsing Timung kedobom ahut sitame inut ahavar asar lo mate SGB. Kurusar Jiten Timung alangli asarbura amek chechar chedet aphi ke alangli Jiten Timung si alangli sarbura adular havar asar arpu klemdunlo. Lasonsi pini Vophong Rongker karkli pon along sitame kurusar Jiten Timung ke kethe nei ase karkli pon abangphu lo lapen ke alanglitum le labangso amei along chetongdundedet pen alanglitum karklidun ase sitame arklidundedetlo lapu tangte labangso Vophong Rongker ke arkli pon un-e pusi pherangke athengno Jiten Timung alangli jongjong pen nangpachinidun. Lapen ke ladak Ser Hongthom agaonbura ba, mane a-president mate sorkari gaonbura, Diphu ARO angkang president Sikari Tisso kehai, lapen ladak nangkachetongdun dak Hukleswar Bey akehai, Babu Sing Timung akehai, lo, pen ako Vophong asar akehai pen nanglok pini ladak nangkachetongdun, Jomlapar agaonbura akehai. Pini ning arongpiklo. E-ok epran keme nangji aphan ili ahok anam, anam arni aphan ilitum mane ke kon chongduk nangji. Laso anthasi aningkan tin ta, ningkan tin bolo, ma ningkan pho pen ephong, ningkan pho pen ephong dodolo, ningkan pho achu kedamtang pen non kedeng ako ningkan pho choksi ladak Vophong Rongker dolo. Puthot ako ningkan pho aphi ladak ilitum Vophong Rongker dothulepo. Lasi non ilitum rat det kadokave chingvang angno neli nangthan thelo, neli thang nangkerap unit ta pang jakong ave. Bonsita nanglitum ladak cheklamkle ula. Ladak laso ahong chetai abang cheklamkle lang. Lasi mo penang aningkan angbong neli lakh pho pisi la len klem. Ansi yo pini ladak Vaisong. Vaisong si ili kejakang laso atiri mat mo ilitum non dak ilitum kadokave chelangpet pensi aning ningkan pho abocha tin ta Rongker rong am dopo, ephan kadokave rat aphan ta ke koi ok epran, isu isu aphan ok epran nang arjun po pusi, puthot Vaisong lapen anam angno ahirjume angsi te lam langsi pasi. Kardom, kardom. Aja, aphrangsi nanglitum aphan, nelitum Vophong Rongker committee hoi pen nanglitum aphan kardom nangpajirlo. Lasi neli along non kedo neli nanglitum aphan nangpachiniji. Alu nelitum a committee angbong. Lake nelitum a vice president alangli Jameson Ronghang lo. Lapen nelitum along member do, alangli Jogot Tokbi, ala ex VDC chairman lo, social worker lo, lapen dak gaonbura atum do, neli bang a-president, lasi pini, pi aphansi nelitum ladak Vophong Rongker karkli nangkok ma pu alamthe ilitum aphan nangpachiniji abang nelitum spokesman, nelitum vice president alangli akehai Jameson Ronghang pensi non nangthan-ikpo, laso aputhak alam. Pini ladak nanglitum paper media nangledun ajoine nanglitum aphan kardom pajir-iklo. Lapen non nelitum klem rapet dam rapet Professor B A Sangho akehai, Jogot Tokbi akehai, Bidya Sing Ronghang sorkari gaonbura, penang pada kadokave akorte atum. Lasi pini ahok ahak nelitum pini abangke Vophong Rongker, Vophong Rongker lake nelitum irongvet rongnivet kali, dak Yomnapar Moja, Yomnapar Moja angkang sorkari gaonbura bang phokep bak asorkari gaonbura do, laso angkangsi pini nelitum chirung chirek kadokavesi nelitum pini Rongkerlo. Pen labangso Rongker abangke nelitum ningkan pho pensi iphoi phoisi nelitum Vophong Rongker pu nelitum karkli. Lapen labangso nelitum karkli nangkok adim abangke nelitum la Jomnapar Moja angkang, ladak nelitum choklem keme aphan, chodam keme aphan, lapenke inghun arve kepame aphan, lapenke rat angkang det angkang, lahai huni kanti, lahai kachepajokji aphan, keso ke-un-e avur akrem pen kachepajokji aphansi nelitum la ningkan pho pen iphoi phoi nelitum Vophong Rongker abangke karklikli. Nelitum rong aphai abangke sorkari gaonbura abangke bang phokep bak asorkari gaonbura do. Pen la asorkari gaonbura area tinta, komaine asorkari gaonbura area abangke rong kep bak do. Komaine asorkari gaonbura abangke rong pho bak do. Jo laso abangsi la gaonlia gaonbura ateng pulote do-ik-oji. Itum Chomnapar angkang mate itum Lungbayong along. Long do ma? Oh, non nelitum la pining karkli abangke ahok lo. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin penta akirap nangpidunlo. Labangke Lumbajong MAC akehai Johnny Timung ahin penta akirap longlo. Pen anparta Lumbajong VDC chairman John Hanse ahin pen sitame akirap longlo. Lapenke dak 19 Diphu MLA akehai Bidya Sing Engleng alangli sitame ladak nangcherapdunlo. Nelitum arong ke lapuson lo, Upper Jelaji Mujadar Barim arong. Nelitum hedi ako ahut ke Mujadar Barim. Itum ke nelitum helo Mujadar kecho. Sitame halaso ahut abang ke la Niphu sar atum abang son abang chepeklo ne he. Sitame non Terang sar atum abang si abang Mujadar pacholo. Sitame non laso pachodet aphi sitame nelipu abang si ako sorkari sorman tame pekanglo hedi. Lasi laso arpu neli non chi-odun bomlo, anta laso appointment longledet aphansi neli abang ke di CM, EM atum aphan sitame chiningri thulo. Lasi itum arong abang ke Mujadar Barim arong. Pison Bon, lapen Arnam Pharo, lapen hala Ronglong, lake madu ta, laso do tahai mane, ma ave tahai mane, sitame lapuson arong ker along, mate Vophong Rongker along, nelitum ne nangdunde pulote, nelitum akuru atum ako abang Niphu atum pen angthun kevang pen nelipu an, nelipu pen non alang Arnam plangtanglo. Lapen Arnam plangtangdet aphi non neli sitame charchapdunlo, pining si neli first lang. Sitame neli lapuson kachethok chijir along neli ahokpet pen neli chethok pamelo, chijir pamelo. Umut bokan tame hanve sitame chingtu pamelo. Sitame non kevangjilang a-Vophong Rongker sitame lapuson kachethokji aphan sitame neli isi kachiningri damji abang ke CM, EM, sitame sar CM, EM atum aphan neli chiningri dam atum ke ahok alam mate lason chethan nang. Mane hako ho ke itum, nelitum mate nelitum rong mate nelitum ahut ke mane mojadar sitame kecho ahut ke Longki, langlo. Kangki mojadar, Kangki mojadar si nelitum ke chobom. Kangki mojari, Kangki mojari chobom chobom ahut pen non vangthu lapen halaso Kangki mojari chobom ahut pen, koson pen ne la-an abang ke neli ta hedi pudun de khede pon tabi. Non Chomnapar angkang rong asar pen chenglok, longri asar pen chenglok, rat det kethek keding kethek kere pen chenglok pen ilitum chingvai pon ke pining ke. Tamane ahoklo. Ilitum a local MLA alangli kechaklo he, kechaklo alangli kangsam pen pini labangso amei along, laso arong song rong ker karkli amei along alangli nangchetongdun pen theklong pensi alangli ahin pen jongjong pen lakh pho tangka nangrappo pu abang ke kechak anglo. Labang nelitum ta alangliphan kurvangthu pajirlo, ning samlo. Dak nelitum local mate all la Chomnapar Momja arat hoi neli alangliphan choro parlo he. Lasi alangli jitu lakh pho nangchechaklo labang ke jitu non nelitum theklonglo dak aklam abang ke lakh pho pen abang ke labang ke chundetji pu abang ke possible pu ke kali. Sitame alangli kachechak kang ateng pen akam abang ilitum kadokave cherap chetora akam abang chengthu nang, dak ketangte kedorde an abang ke mo puthot komat ahin pensi avarsai kelong ma labang ke nelitum committee hoi chingvai thu pen komat alongsi masi nangkerap nangpi ma labang nelitum choningri thupo. Masi athema laso Rongker aklam abang ke lake temporary kali, labang ke permanent lo. Mo mo aphan ta labang ke ladak lo, athema ladak headquarter angbong Chomnapar Momja ta dak dodun koklo. Lasi labangso aklam abang ke mo mo sitame isi mane kachethang pon nangji adim lo, ba pachethang pon bom nangji aphan lo, dak Chomnapar Momja arat aphan lo, kadokave ilitum arat aphan lo. Lasi labang kemesenji aphan abang ke mane jitu kenangji aphan, jitu possible, jitu applicable, laso aphan facility abang ke ladak infrastructure success ji aphan abang ke nelitum council CM sir aphan sitame choningri thupo ba MLA hoi sitame nelitum choningripo ba local MAC aphan sitame ba mo in future mane local EM Lumbajong EM mane nangmantu pulo tangte EM pen ta nelitum labangso infrastructure aphan abang ke nelitum choningripo pusi.